Hola, ¿cómo están? Bienvenidos a una nueva entrega de Sueño Conciencia. Hoy día vamos a hablar sobre el bruxismo del sueño, específicamente su definición, cómo hacemos el diagnóstico, qué enfermedades se asocian a este problema y conceptos generales sobre el tratamiento. Así que los invito a verlo. ¿Cómo se define el bruxismo de sueño? Se define como una actividad muscular masticatoria que se produce durante el sueño, que puede ser rítmica o no rítmica. Los criterios más importantes para su diagnóstico son, primero, el reporte de rechinamiento de los dientes al dormir. Lo segundo son los signos clínicos. Por ejemplo, que nuestro dentista observe desgaste dental que sea compatible con bruxismo. Hay que tener cuidado porque muchas veces el reflujo también puede generar algunos desgastes dentales, pero no son los mismos. Y por otro lado, la presencia al despertar de fatiga muscular, que sentamos cansancio y dolor en ciertos músculos asociados con la masticación, como son los músculos massétero o temporal. Existen múltiples enfermedades que se asocian con el bruxismo. La principal es el reflujo gastroesofágico. También observamos la apnea obstructiva del sueño, el abuso de sustancias o algunos fármacos, y también existen factores genéticos. En relación al reflujo gastroesofágico, sabemos que 3 de cada 4 personas que tienen bruxismo presentan reflujo, y la teoría es que la acidez del reflujo genera un aumento de tono muscular del músculo massétero, lo que provocaría el bruxismo. Y es por esto que es muy importante buscarlo en forma dirigida en todos los pacientes que pregunten por bruxismo. En cuanto a la apnea obstructiva del sueño, es muy frecuente que también se observe el bruxismo. Desde un 30 hasta un 50% de los pacientes que presentan apnea también tienen episodios de bruxismo. Se ha visto que a medida que es más grave la apnea, es peor el bruxismo, llegando incluso hasta un 90% de los pacientes. Lo que se piensa acá es que el bruxismo es un factor protector, podríamos decir. Al momento de tener una pausa respiratoria y volver a respirar, vemos que hay movimiento masticatorio que podría en cierta forma ayudarnos a liberar un poco de espacio al respirar. Entonces no necesariamente el bruxismo de sueño relacionado con la apnea sea algo que hay que tratar en forma directa, sino más bien tratar la apnea obstructiva del sueño en forma directa. Se ha descrito que los pacientes que están en tratamiento por apnea tienen una mejoría sintomática de los problemas de bruxismo. En cuanto a las sustancias o fármacos, se ha visto que el alcohol, sobre todo su consumo en exceso, podría gatillar el problema de bruxismo. También el tabaco, vemos que en algunos casos podría incluso duplicar la incidencia de bruxismo. Y el café, se ha visto que si es que sobrepasamos las 8 tazas de café al día, podría aumentar el bruxismo, que vale un número bastante elevado. En cuanto a los fármacos, los que tienen mayor relación con bruxismo suelen ser los fármacos antidepresivos, ¿ya? Y por otro lado también los medicamentos que se ocupan para el déficit atencional, fármacos estimulantes, como por ejemplo el metilfenidato, el fármaco principal que se ocupa en trastorno por déficit atencional. El factor genético que se ha descrito es en relación a 2 neurotransmisores. El principal es la dopamina y sus vías de acción, y la serotonina o sus vías de acción. Por eso es que los fármacos que afectan la serotonina, como los antidepresivos, se han asociado con bruxismo. Entonces es importante saber que si mi papá bruxa o mi hermana bruxa, lo más probable es que yo también tenga fenómenos similares durante la noche. ¿Cómo se hace el estudio del bruxismo? Principalmente es evaluado por un odontólogo especialista en trastornos temporomandibulares, se hace una evaluación clínica, también se solicitan algunas imágenes que tienen que ver con la articulación temporomandibular y en algunos casos también solicitamos estudios de sueño. Existe, cierto, la polisonografía con montaje de bruxismo. ¿Qué significa esto? Que aparte de todos los electrodos que se ocupan para estudiar el sueño, colocamos electrodos extras para ver la actividad muscular del massétero y el temporal. Y así podemos saber si los eventos de bruxismo ocurren como un evento aislado o son parte de otro trastorno del sueño, como por ejemplo la apnea obstructiva del sueño. ¿Cómo se trata el bruxismo? Lo primero es identificar si existen algunas otras enfermedades relacionadas, como les decía, la apnea obstructiva del sueño, el reflujo, sustancias por ejemplo como fármacos, alcohol, tabaco, y dirigir nuestra energía inicialmente a tratar esos problemas. Si el bruxismo es un problema aislado, normalmente hay tratamientos que son farmacológicos y no farmacológicos. Los no farmacológicos son los más utilizados. Ahí observamos en algunos pacientes indicados el uso de dispositivos dentales, ¿cierto? Planos de relajación, dispositivos de avance mandibular, dependiendo de cada caso. Ya no es que todos los pacientes requieran plano de relajación. Si bien el plano de relajación nos ayuda a proteger los dientes, no inhibe la señal que le dice a mis dientes que se aprieten. Entonces no siempre es la mejor respuesta. Hay pacientes que requieren kinesioterapia, psicoterapia en algunos casos y también, como les decía,
fármacos en algunas ocasiones. Los fármacos normalmente son pensados como un manejo inicial y a medida que descubrimos las causas del bruxismo, podemos empezar a suspenderlos. También algunos pacientes pueden ser candidatos a ocupar tratamientos que son infiltración de algunos fármacos, anestésicos locales, corticoides, así que es muy importante que este cuadro sea evaluado por un especialista en odontología y trastornos temporomandibulares, cosa de poder tener el tratamiento adecuado para cada uno. Este fue el nuevo capítulo de Sueño Conciencia. Hoy día hablamos sobre bruxismo de sueño, su definición, cómo hacemos el diagnóstico, qué enfermedades se asocian a este problema y cómo hacemos el enfrentamiento inicial. Así que los invito a todos a que sigan conectados, a seguirme en redes sociales para que todos juntos aprendamos más sobre neurología y medicina del sueño.